الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1445 Zulqaada, sinan xasamundo banandi, lenki juma ŋuro a 24. Miladiyan xa 2014, a xa su kafundi, lenko wa 18ndi, ma ke ɲa he. Ala kulli hal, kori gumaxu, ku darsunun libe ga danga o ma hijiran jaten koni, a do darsunun pakke. Kori gumaxu higa be a da batte, ar na korun naxa hanne undo da. Ar ni de pasen na undo da. Kori gume higa be a da batte. Ŋa ji ka xan dilla gana tikenŋa. Ar ni kori gume ɲaninŋa. Ra ɲani ɲin ko lante ɲi kubido ille. Ken palle Bulughul Maram lil Hafiz Abil Fadl Hafiz bin Hajar rahimahullah. Lenki o wa ga darsu 249nga. Babul khiyar o wa nonŋa. Walakin sado garno a di tirindindu ɲugonanonŋa, tirindindi bananonŋa, ken man xanŋen gabo. Ala kulli hal, taxana ŋo da cimma xo kubenu ga sene, wica cidundo hoynunŋa, kuɲa masalani kundunŋa, nxa hallari xoto sorondo me naxane, maga ɲana futundenŋa, soro gonu do me naxari. Ken patinŋa, tirindindenŋa gabo en palle, a do a xenu ɲugonu ga da muro maxa nanto, on ci he xibaare ke kamma, o sena kamma ti jonŋenŋa. Ken ni kannan xaxaye, ziyadatu kalima ta'ala fi salam. Kuɲindendi ta'ala na kuni. Nanti, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Na ta'ala ke kuni. Xibaare ke jonŋe a katta xaso do honne, a hi xoro moxo siri tirindinde ŋarni, xo ŋara kaxada moxon be ma honu ga me hutuna di. Awalan, kebe hay kene ke ya, ke ti hoyo gan xawa me gajanna ke di, moga butu me da batte, walla moga moxo yugo do deke batte. Sahih. Amma to ano ŋara kebe kono likenŋa. Ho hanan ni kannanŋa, yala ta'ala ke kuɲinden banŋe. Kudo hon maxa ga hamin nanti wona do ta'ala ya ga ŋari nuxusu. Wonta do kenŋa wona do kuɲinden nuxuɲe. Kebe gari hadithanun di, i sahantenŋa ni kenniya, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ta'ala mari. Hadithanun di, ala al-itlaq. Sahih, jigandi laten palle, kaynu to ana xorundu gamenŋa ta'ala a mari. O swato ngondin tike. A mari hadithanun di. Bare alayhi salatu wassalam, a ga se kuɲinden kamma nuxusu ta'ala ntadi. Sahabanun ŋa kenɲa moxo di. Ta'ala antanonŋa gelli maniya, gelli dalilun. Intaha, wonta me soxini ke di. Warni dalilen tanonŋa nanti ta'ala wadi. Kebe gani leslinŋa ta'ala a mari haditha di. Kuɲinden banŋen. Intaha, yere, wala yere. Hillandinni kannan xaxaya. Yala a jidinde ke. Anta gemme wa mamanini. Hanangumun daga iti wajibinni kebe annan kempe kannan xaxaya. Annan kempe kebe gari nafsindi. Kannan li nafsindi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta'ala mari. Kempe nafsin gari ti ɲammoxo beya. To ano ɲugonanonŋa, kubenu ga sehe ke xibare kamma, ko muhaddith al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani nu, a di tananonŋa. Muhaddithuna num po ga be gani tirinde watini la ke a mari nafsindi. Ke jida do be hakina ke a mari. A mari nafsindi. Annan kempe ti honŋa kebe gar nafsindi ke ɲam pawlanta. Amma ay gonun daga iti wajibi nan nan kempe kebe gar nafsindi maxa ka hayimme. Maxa ta'ala ke maxa ka hayya few. Sahih. Ala kulli hal, gabe a digamuna kamma inta sehene, amma to ana xoru ɲugono ane, asar ɲugoru, Musannaf ibn Abi Shayba di, nanti i gora kuɲinden ɲa Salman al-Farisi kamma. Ati, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Salman al-Farisi ta dangani, "Hasbuk, hasbuk." Yani, i ti ankara alayhi. Salman al-Farisi, radiyallahu anhu, a da na karinde ɲego ke kamma. Idan, i daga i ti ke be hay kene ke ya, gelli sahabanun paxatin. Gelli Salman al-Farisi a ga ta ken na karinde ɲa ke kaman kamma. A ga da ta Ala ke ka hay. I ti kammo xa ga no ku xa ga nta na karinde ɲa na ku benu ga kamma. I ga da ke ɲa koyi lada walla ko fa ga ni ke be a ti ga nte ŋa ni manno ga nta na karinde ɲa ni kamma. Sahih, gella gana sahabanun ga da na karinde ɲa, warni bana kita sahabanun ke be ga da na karinde ɲa. Idan, i kun ŋa digan xote ŋi maxa di, i wa jagan diga bertini, ku hanangumu ku nanti taala ke an na maxa ka hayya. Amma tanon pillandi, i gonon daga i ti mani, an nan kempeti honŋa ke be ga ri nas ke di ken ɲan pawlan. Amma an ga na taala ke ka hay, i ti kan moxo, jaizun, i ta daganten. Sahih, ay, i wa hillana nanti Ibn Uthaymin rahimahullah, nanti da tirindi a ti la bas. Ta'ala thana'un ala Allah azza wa jal. Nanti Ibn Uthaymin ti basun ta ti ke ya, warni tigande ɲa ni ke Allah subhanahu wa ta'ala kamma. Sahih. I da to a na ɲugo ga tirindi, ken xa ga ti, a ti basun ta na sabu ɲa, taala ke be hakene ke, thana'un ala Allah ta'ala. Wa thana'u ala Allah ta'ala matlubun. Nanti ken tigande ɲa Allah kamma, na tigande ɲa Allah kamma, ken nu ha ke be murunten ŋa ni. Sahih. Idan, المركز الرسمي للإفتاء في الإمارات، الإمارات العربية المتحدة. Dingira be ifta ŋa ɲaana no ŋa, i kun ti kan moxo, ولا بأس بإضافة كلمة تعالى لأنها من التنزيه المرغب به. I ti basu su nta ti na taala ke na ken ka hay, na sabu ɲa wa gelli senonde ɲa ke be xanunde ŋa ɲa ken do na Allah senondi baka honu maxa ku benu naxa sinten ŋa ni way be maxa ta honu xawancan na xum maxa. Idan, digan panan ni kan nan xaxa ya. A su gema di hadisa banen tano ŋa kuɲinden noxu ŋa taala ke gari. Intaha. Soxente da, a ma ri hadisa bane di. Ken palle kita a ga ma ri hadisa di. Yala a wa gemman ka hay, manta gemman ka hay. Hanangumun ta anta gemme taala ken ka hay. Madama nafsi ŋa kempeti ka hay, on kempeti nafsi ŋa. Man no ga daga na hotana ka hay. Hillandi gumun ti, naam, nafsun kempeti, an nan kempeti a aya siren. Walakin an ga na jidinde ɲa, basun ta te warna, amma ho bure jida di, na tigande ɲa Allah kammani. Sahih? Amma ho bure jida di. Idan ŋa jiki, to anon diga mun ni ke, haro ga na wi dalilu litini, i taxandini katta ku diga mu hilli bane. Enta, a toxo kan nan xaxa, in ke na kan nan xaxa jitandi. وبالله الاستعانة. Nke, daiman, nas nga kempeti ke be ayan paulantin ke dangani. Warna an ga na ti, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." O su gemadi ke ken koni tamam. Naxa sen ta di, jidinden ta di, hohon ta di. Idan an ga na kempeti ke amma bugu so gendi wa. Makahe. Ho hawlante kempeti ke ya. Walakin sere be ga na taala ta ga na ka hayga. Sahih. Nken ta ŋalli nan ta kamanda ho haramunte dabari. Sahih. Nken ta ŋalli nan ta kamanda ho haramunte dabari. Walla a da ho dabar dinan di kebe ga nta gawa nta ken ŋalli. Sahih. Walakin daiman nke me ŋindu tangana na koni. Ŋindu tangana na koni. Fil ghalib, nke maga bona koni. Hari, yani lante tinin ta koni, nka a maga bi maga. Daiman ŋa du tangana na maga koni. Amma ko hadamaren me, a warna maga haga tunuya. Walakin daiman ke nasu ngarti ke be nka milene kenya kamma, kenya linginda. Walakin haqini ta'ala ke nga konni ga kubenu ga xotonde ɲana dangi haqqe na ko inda ka hini xotonde ke kay. Sahih. Amma hu ben ninga tirni nga tini kempeti kandan kaga ya. Kempeti nasu ngarti kebe ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta'ala ke kari baka ke maxa. Amma ngana tanta kari ni baka maxa. Ken pati nga tini la bas. Basun tati andi gamen. Sahih. Kambe ngarni kubenu ga kambe nga illo noxondi. Imma ina daga do halle, imma ina sege kammunde. Arno kammi tekke te khairin kammi tekke. Idan nga jiki hame kite masala ke di. Sahih. Warni hwani adiga men gabo kena ga ne di siri siri sirindinde nga hara gana nyinke nganta wica tinu kudo hoynu kude amma sirindinde ko ni ke ngarno ya. O hame kitari. Idan o akhi ganu kusu. Daiman oku o gana tene masalan kamma odo Allah na ga kebe dellunga bango de ngano na kenya uttu. Sere be maxa ta'ala ke anta ga wana nkoni anta gemme few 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 few. Nga ji ka kaman tondo menta le xini to ku digame ke. Sahih. War na ga kebe kamma to ano nga kamma la jilla kubenu kallan ke gani. Ho ani kebe ga banga dangane a hora ku nga ma. Maka yi. Sere be ga gana ti iwa ka pay ga gadi. Kona ti ho ani to ano ɲugonu ga daga do kebe nkan to a kunna ladi nafsin tan kalle ke kamma de. Nafsin ga kebe kamma. Ken petan kalle ke. Nafsi ma ta'ala ke ka hay. Sahih. Kudo hom maraga manda ngari har na Allah kallan ka ko inda ken ka munda wa bi ano. La. Allah subhanahu wa ta'ala kallan ken ɲani daiman wa abadan. Amma o gana ri nafsi ndi kebe gar mo gombe horna ken ko ni kundunye. Ayda ta'ala ka ɲo burenga. Hora gille ratini ta'ala sota haramun tenyen. Ken ta tunu kuɲinden noxondi de, anga to kuma ta haramun ten kuɲinden ɲimme de. Ka hamana mbali walla kebe ganta munda na hami. A tina wahabi anundi ta'ala ken, ken paramunte ɲen. Maka ayati, na jiki sere make ko nan dangana. Sahih. Har kuɲindan noxondi kubenu ga tina anta xaba konni. Inta bangene nanti ho haramunte yani. La, i tini wajibi ni kan nan, ka kan nan kempeti ke ya. I wadu tangana nan ta haramunte ni tuwana xoro, o mati kubenu ga sene ti dui. Anga ɲini inta dalile tu, inta ho tu, i wa kutini menga kuno, o mati ku. Ka tuwana xoro ko anta mu kay ga tina haramunte, i tini ya. Ho hawlante kempeti nafsinga. Kubenu nda sege kamundi. I na ti الواجب الاقتصار بما ورد في النص. Wajibi ni kan nan kaga na de honta ku ɲohon kam hube gari nafsindi. هكذا يقولون. To ano na ko ni ke ɲam moxo adi. Amma kebe gara gana illa haramu endo ngarnya ngendo be tana kinna kama ɲa ko bariya. Arna ale halan cironda arno kanda. Ngaji kaga da hame kitadi. Leke, o dangi ke darsunga surat Nisa di. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها. Keni diga ngillenye sage ka taybon. Anna non terinka. Na sabunya, hagati kelli gin jenno ma. Walla kenga hanga makati na ka setin kita. Ko ta tana darsun jellanga na trin. Kanga he, jama kebe hakene ko gama darsu ke jonga ma buti ngure. Ngaji kan jonda me nga yurene tay. Sahih. Wanda ga kata, aga darsu kurumbanga. O da khiyarul majlis, o da ken xara. Khiyaru shart, o da ga xara. Khiyarul ghabni, o da ga xara lenki, o hay kella garuñi. Sahih. Idan, khiyarul ghabni, perdiyen ŋa, ken cugandiyen ŋa, o da kiten kono, o tani maniya, ho ani kebe a haramunten ŋa ni. Yani, anta gemme, a ɲa moxon cu su ka humanten ŋa. A haramunten ɲa ni anta xawa. Sawan a ɲa bi talaqi rukban, walla ken ga ha ɲa bi ziyadati najish, walla ken ga ha ɲa bil mustarsal, a su ka humanten paramunten ɲa ni, warni ke farente alayhi salatu wassalam, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Axa du bana n be nta tonŋundini, ma ga nda xanunden ɲi i axin danŋani, hibe a ga xanni i yimme danŋani. Yala an ga perden xanna ɲimme da? Na ken paxati maxa gana ŋaxin xaxa danŋani. Amma tirindinde wayre. Gagandana gana ti sasa. Sere ŋarni ke ya. I wa yo ke ko gagana, i wa ta jonkon ni 30 ay. Nxa ga na ri, i wa ti na jonkon ni 100. Sahih. Warni, i wa kanne ga na ti 30 ga na, maxa ti na ho buga, an ga ti kun coro ŋa di. An ga na har hon jonkon ki dangani, i wa ti na ho buga. Sahih. Kota i ko i na ngiri misiden di, katta yere ya. Moto gume ɲugo nda sigindi, nti mani me, a ti tannaxate nton daga. A ti nti mani nton daga ke, a di ŋutu moga kiɲe laxe ŋa. A ti mani ŋa mi tereme. Nta ŋa na jonkon kon na nteremene mani. Njen na daga ke miside di ŋa na irini lini tannaxate ay. An ken da ken tannaxate ko, nti na mani bugu ke ŋa. A ti soronta ke ya hamini mene. I kunna jonkon ɲa konni seren da ŋa ni, i na ti na fo bugu ke ŋa. Ken ɲi ni ga daga na kammun koni. Yo, nti ke su kamante. Ma tanga duran jakkinde taxini nke xa, an da ke jonkon ɲa koni, nke ntara ntereme ken di, ma ke ay di. Duran jakkinde hiti ke ŋo. Ɲimme a ta ntara bakay, har ŋa na ta no bugay. Ama bakay. Abadan. Idan, gaganda na gorati, i ga na jonkon ko sere warni ya, ke ŋa tini i na ho bugay. 30 ga ga ni ke a tini mani 100. Yala hoya ke di wa. Jabun ni hillo ay. Ho hana. Gella ga na ɲi ay me a ta jonkon ni 30 ga. A ti ke da ŋa ni 100. Ke maxa tereme a da 100 kera ga. Haram ɲa ni ke war na ay me a ti da hoy ga ke be ga ti xalle ŋa. Maka heti. A ga na sasa i ke maxa ni tereme nan xa maxa i tereme. I ga ti 100 no xube, a jonkon ni 30 ke, no kunju a jonkon ni ke ɲa. Xa i ke xoni ti 100. I wa ti mana ti no buga, ken ba ti na an xa kata 30, i ga ti 100 ta a da kiniya. I da raga wona 20 ke be an ga ra raga kamunda, an da perdi ndi a ken di. Warni ken be tan xalle, ke jonkon ni 30 ke, man na an ga raga na ga ga sere ŋa 100. Idan, ke be hay kene ke, ke haramun teni. Amma hillandin ni kan nan xaxay. A ti 100. Ke ta dangane 100 laga. A ti, i kira ti manni i teremena 100 hede 30 gani. A da ga ga 30 ga ŋa honte yere. Sahih. Ari a tan dangani keni mana anti 100 ana tan na 100 laga anti ay i da ti manni i teremena warni soro ɲi gonna ko ino teremena mo buru. Ka ken ŋa 30 ga, 30 ga kini honta ke ya. Amma kena muskilan ke ɲa koy an ke ga ganda na yimme. Warni soro ɲi gono a di. An ga na ke moxo ɲa, i wa ti na an pay na mbarna. An ga ta jonkon ni 30 ga, manni gelli gara an ga ma koni dangana. An ke ŋa tu me ke a teremeni, mi ta teremendi no wa. Idan a ɲa na sabu kilanu ɲi gono a di, yani xobanu ɲi gono a di. I wa nu kun toxono ŋa me wa di ke, ke men ta xa xobono. Sahih, idan ke be hay kene ke ya, ke a ɲa na muskila ŋa an ken dangana. Walakin al-makhraj, bugu dingira ni kan nan xaxay. Sere be ga na ra ŋa, yo ke be ga ga gane 30 ge, ta dangani 30 ge ani tremenden ta di de. A kama ŋa na ta treme, an na ti ma kan nan ti tremenden ta di. A ɲa me yere ŋa. Gella ga man treme me ga na kina ŋa muskila nta dan ken batte ke de. An ta ri harame i ga muskila ga nta dan batte. Yani ɲaxambe do wale su nta dan batte. An ŋa xallen ga ga na na ɲi man kanŋen ta di. Idan sasa xay ni dingira xoru ko hay gollini ke ɲa moxo kamma. Gagandi hon jonko ŋa ni ke be wa sana kamma ŋa na ri ho buga inte. A ga gemaŋa an na xoba, a ga ma gemaŋa ga ayen. Har a saydaliya, pharmacie num pay gollini ke ɲa moxo di. Pharmacie prix tu sahante ŋa kamma. Nxa an ke ŋa na ri, an ga na ho ke kine, an kay tin kine, i ga na ɲi tugu jate, inta yi tugu kinna ŋa mi ga na hakken kanda, gemme ke ay. An ɲi me ga na ti i ni riti, haxati me ken paxati i ni riti. An ga na ti xa ke suntan maxa, i na te wa an ga mundana hakke be xobo kun koni. An ɲi me ni sagara noxon di, war na ŋa tu pharmacie ke na xo xutu bandare ɲa sa. Xem, an da ga ga be ɲani mene. A ga tu ni wa ma hari ki kay tu ni indi sana. An ɲi me go be no an ni wutu. Nxa yala an ga siki pharmacie ŋa nan ti xa da fo bugu ke te jonko ŋa. Abadan. Ken ta non. Sahih. Idan bugura ken ni ke ay an nan xallen jonkon ko nan ti ke be ha kene ke honda bakay. Idan ŋa jiki wa halen tan kam maken. Amma yere be ha kene ke masala ɲuganon. Horatin masala na ga saga ke di. Tehu baane ke ya ni. A wa gagene yere 1000. A wa gagene yere 1100. Ma ke a yi ta, a gagene yere 1200. Yala ke ya ro no danke darsu noxon di, o tan dangani, perde be ahlul khibra, ku benu ga ni tuwaxundun konu ŋa saxan noxon di, i ga kebe jaatene perdiye ŋa, nan tanda kaman perdindi. Borto nge ma dangani ken paxati ɲa, xa i ga nta kebe jaatene perdiye, na ke jaatene tono yan ken dangani, ken ta ro ke noxon di. Sahih, ɲa jiki gelli ken kota ho a mundana ke tirindinde ɲa. Lakin a tirinde mari ma ke a yi ti. Ha? Walla ke ŋa ŋa ɲini douzaine pay kene, i ra me ke a kene. An ke ŋa ga gana sasa misale di, o na jaati bicinne ko 100 ay. Nxa, sabal gume ko ano ke ŋa ga gana 120 ma ke a yi ti. Walla ga gana 110. O kuna misale ɲa, mujarrad tamthil. Misale baane ya ni. Idan yala xo baane ka gemme a li borto yin mundu wa. A sagene katta kannan xaxa ku benu ga saxandi. Yani hono tu sulusu, rubu, khumsu dagana, o ku o kari baka ken cumaxa. Gelli saxa dun ko ŋana jaate, ke ni perdi ay, ke heta maxa tone a dan perdindiya. Sugande ŋa dangani. Amma saxa dun ko ŋana jaate nanti ay ke ken na tono ɲa noxon di, ke maro perde noxon di, an panjo ke ɲarno mana ndandan daga karama de. Warni kammen paxati ɲana maxa sayini. Suganden tandaw. Na jiki hamen kitade. Idan yere kera ko to na ko gabe kamma. Warni yoku i gona di pirintiya. Masalan, tamiten pay kene lenki di, yala duran piri aywa. An ga daga na an ga kera gana yere, wa ke jonko kon, an ga daga na an ga ke jonko kon, jonko banen to kuma ga yere sasa. Idan an ga daga na an ga hon ko bono, gella gana ni, i gana an perdindadi. Sahih. Perde a ga tuyi. Saxa dun ko ngara koy nanti keni perdi ɲa, ke ta maxa tono bane, a da ɲiga, a da an perdindi, a ken paxati sugande ŋa ndangani. An gana tamborte walla an poya. Amma ku benu gano telongonte, i ga saxa ɲaxanti ti ayi ken tarno perdi ŋarni a ŋen noxondi, ke jaatene tono ɲa yere. Warni ke yo ke amenu ŋa gagane, ke amenu ŋa gagane, ke duran piri banente. Amenu ŋa gagane 1500, amenu ŋa gagane 1100, amenu ŋa gagane 1500. Idan ke ti perdiya. Ken paxati an baɲo ke ɲaraga nan nan daga. Nxa misale ra ra gagane 1500 walla 2000. Saxa dun ko ku benu ga hindi tiya ke dangi tonondi, ke ni perdi ɲe. Sasa sugande ŋa ndangani. Ŋa jikki yereni, ho ayo gan ko mile ne katte, seren nan kati na ere hama. Na hami. Idan hitana nonga. Nkaga gilli nanti masalatun muhimma. Masala ni kay kebe hamminte ŋani. Ken kota mile katte. Sere rawa ɲana a gana tu nanti sere hay ari. A wa saxa ɲa moxontu, julan xane, a teremende moxontu. A na yonkon jonkon kona dangani ke haqqe yana. Gelli sere gana ra ga tu sere be nta teremende ɲana, walla nta jonkontu, walla yaxare ɲani, walla kenga lemine ɲani, a na xusanta ho jidi jonkon. Sahih. Idan kebe hay kene ke kenu hay kebe a ga nta gemme. Ken nta gemme sariyan. Sahih, ken nta gemme sariyan. Gagande ɲamaniya telengontaxun kamma. Masala, an ga ho ŋalla, a gagandin. Ken ga ɲano ya haxatin. Ay haralla malle mburu ke, a kunna tille mune wa ɲano ya. Debe ke sere ŋarni, a wi tirnini ra gagane 500. An ke mu ke arni ken batte da wa gagana ŋa 10. Maka eti. Idan ken nta gemme gagande ɲan ke, amma re menga an ga su kinne me a kinne ken ni duran xibare ya. Maka eti. Walla an ga demande be ɲana na ɲa, me a na ɲa an na a ɲa ke dangani ke, an na a ɲa ke dangani ke, ken ta xawa saxandiya. Ay, kotay koy, ho dabari ŋa, kitabi xo ben dugoni, ŋa kitabu ɲugono xo bono hoy. Hori ay mesere ɲani ke ŋa, wa kan banen kon, na din ken tar ken kan ne kon. Kitay banen ne ke ana da ɲin ke da da teremena ke ɲa hakke koy. Ay mesere keri, a ti mani me. A ta dangani tina koni xannen. A da piluran, an ta ti mana nan dinga ken xannen muku. An ga tu ku jamanu beno gidi. Xanga be a da an ga ɲini, Alla an paju ke surona din xanta sehene tay. A ra ɲini sere nta sobini nan ta ŋa ho me muku xanne ke di. Nxa ŋa ɲini diga ŋa be a da ŋa hamen kitta di. Walla an ga na degi noqu be, an ɲi me ra an paju ke soro na di. A ga soro yogo na di, nta munda, soron na a tu nanti waxannu yogonu muku yimme. A kama ŋa a da firikine nke xallen taxanden nan punken. I ga gemu nan dugu ta na xalisi ke gusu na mullin kiniya. Ki xanne ke di. Ŋa sikki kitabe ŋi maxa ŋa i na hay. War ni nke ken da tu i ga ke be kita. A ga ra xalisin kine nan dugu ta biran be nda wara ma sere ke ga daga na. A ga daga biran be, ewa nta nti mani me. Nti ke da xobo mani me, a ti da lingon dan ken da ko an ken ni i kapalle maɲa. Ke xalle. I da ga kam muɲe. Nti basu da do, ani me a tu saxan pi lenki xalisin ta. Kitabe ke lingin dan ka kita ke xalisin ti ma wona to no kota tana. A ti a kinni ŋa tambo ŋa nti ay. Lenki mala i tambon xibare, elle, wona ke ke ŋara kundu. A ti ma xoto, anti ayi. Ala ti man ŋa ke xanne muka. Ay, nti ke xanne hergo. Nke man di nta muku de, nta ra nti ke xanne hergo. Hergo, ke ɲa ni jabu ŋa, nke ti hergo, est-ce que nti ŋa muku? Nti nta muku, nti ke xanne hergo. O sanke me kundo. Ke ma ho konat. Idan ke ya ke ni kitabin xibare ɲa, dinan xibare, soronŋa ke ɲaana. Hotana yala inta ho ɲaana, ube ga bonon ta ke. Ayi, nke me kapalle may go, ari kitabu ŋutu na liga gi ŋinkandi ni ɲin ko lankara. Ɲimme xogone go, ke ɲanti ndangane a ti hayna ke gaga ke haqqe ay, ntanti mani a ti lenki da gaga sere go saxandi ke haqqe. Nti nke me manjange ɲani ke a gar ni ɲin ko lankara. En xara. A da ɲi ya gundin kera ko, a da ɲi ke ta da ŋa ni nta ɲeme. N perdiya, yani, ŋa lay borte ŋa, ga di n perdindi haqqe be ɲi ga n xawana borto. Walakin ɲimme dunge nan ti xo be nan dange, inta hawarni sugande nin ke a da ŋa ni. Idan kuni misalo ay i ga bangene. Misala no gi konni, i wa ɲaana sirenŋa. Haxatini i wa ɲaana, i ga na tu nanti sere a na ŋa, an ta teremende ɲaana. Walla an condomen ciranni, walla an ta jonkontu, walla kun xawaran, walla alhala ɲugo di. Yani, an ga tu, jatunu ku imme, i nan payna yala mu ke ɲaana ŋa wa. Mu kun xa ga ini, a ga ira mun da ga hate ɲa hay. An ga tu, sere wara ɲina, a ga an to na haten ciranna kamma me miskinen ta kabilan. Makke, kan to ndo hata sire ndo tana kunni duran ke bari ay. Ŋa ŋa ɲina me miskine gontano. Ko ano ŋa a do ɲange maxa me xence. Xa ŋa ɲinu fo wa kama maxa. Amma jati kin ta ken di kun koni garita i kun na ga ale hala ɲa hayi. Sere be xanto ŋa ni, a me de ke lollo. Sere be xanto ŋa ni tan ni ke ɲa ni kun xalle ŋa. I wa ɲin ko lankarna. Idan ke be hakene ke gorono moxon ta, a ga kun xa be hakene ke saxa ke di. A ga gagene to ŋuɲen. Soro ŋar na ga i wa gilli jamanen palle warni. Dana nu di ga wara walla tana. Honjon ko ŋa ni ke be an ga gagana be suya, a gaga ke. An ɲimme toranŋay. Warna an ga na yin ko lankara, hara ga mar nan ta ga na borto, a me wadi, a di ka palle mun ga na masala, inda jonkon ko na dangani. An ta garni ko banke ŋa fati. Idan an ɲimme toranŋa ke. Honjon ko ŋa ni ke be, o matan na maxa tono de tono. Tono, o matan na honga ga perdi ŋa la, tono a noxondi. Nxa tono kan pakke ya, hakke be ga ni tono ŋa, xa hakke be ga na ken perdi ŋa. Ma tono nan kiɲe kendi de. Sahih. Ŋa jike ha me kitabi. Kudo ho mara ga ti ga, i kunga moxo be konne, saxa ŋa walle kendi, saxa nta walle. Tono, an ga n xawa tono no kedi, a ga yo kusanga, nan xawa tono no kedi ke hakke ay. Ma tu intem peti. Ŋa ma ke kita ke hakke, ŋa ma ke kita ke hakke, ke ŋure ran perdi ɲana. Nxa hakke be an ke ɲimen ta kuyini nan ta ŋa kita, an ta tu nan ta na kama ɲin ko lankara. An da kama ɲin ko lankara. Sahih. Na ji ke ha me kitabi. Idan perde ŋa haga tunara wa ɲana gaganda na ɲimme ga karanga. Ora tini perde ɲana gaganda nan karanga kam moxa. Ay mani gallen gaga. Gella gana ɲaga kebe kinne. Kanŋe ti xalisu gulle ti, wallo dan ko xalisu benu go maxa sasa kumpe. Masalan, a ta dangani i wandan ke xobono. A dunŋe i da tereme. I geme wujine de, a tin xa inta wujine ke me kinnanga de. Ke telfo be hakena kay, a ximan nan xawa wujine. I na ke a kinnan. A da kinay. A do telfon ŋa raga da ɲi her go, wo, wujini xibare ke. Harami hillon ta wujine bak. A perdi ma ma perdi. Sugande ŋa dangani. An ken tan na hume kine wujini, wujini ɲokke ɲani, wujini ɲokke hede. Sugande ŋa dangana, gana ti na borta, borte na warna perdi ya. Khiyarul ghabni, ani kannan xaxa perdi ngaro, kubenu ga saxandi gara tu nanta a kaman perdi sawan gaga nana walla kenga xobara ɲagani. Perdi nga sabati hakran tondo to anon no kunga ti saxan xibare ŋa. Sasa sugande ŋa non. An da ta ngurdi a wa gurjene, an da ti an pay ga ga di a wa non. An dangi ga a wa non. Walakin ho sere go kitte. Masalan sasa jatingunu ku, an na ga tunkina nanti n daga pentirun ko banda. Walla ke ŋa ni wara golle go an na ti na devis dabari, yani na a ga gemme haqqe be na dabari. Ya Allah. I wa wa dabarni warna kinan. I mankara ŋa laga na ta hana ŋa men. An ga na xalisun kina i nda daga indi xobo na li an ga na daga turundi so an ga ɲini bugumedi. Yala ke arno khiyarul ghabnu noxondi wa? La, ke do kenta kite. Masalan, o ku imme da ŋari dingira ɲugoya. I da kemen dabari nan tana, kayitin dabara na arti gan xawa gemme kebe hubenu ko xobene. A gara haqqe be riti ntu a xo ŋa kenne. A halle haqqe be ga girna daga yokku ko bo ngey me a kenne. Xalisi ɲin ke me ama. Farku be gari naxa, hatan pance be gari naxa, 200 000 xibare ɲani ken. Amma o gara masala duntenŋe din xibari, a ti i ɲi i kan pentirni, i ga ti pentirni na na a jate, a ta da ho saxu million 1 kamma. A ti ti kenno. I wa yaxe mundune. Amen jange gano ŋa. Ken ta da tara kay ti ke kiniya. A do xalisi, i wa daga ni xobo. A daga i he xobene no xoben ta mundana non toxon ko yere. I daga xobera ke ya. A ti i do kame wujine an daga an xanda ɲa hari wujunu tummi me i do ken jage. Yana manan peti nanti a suka manten peti duntenge, duntenge ŋidi, duntenge ntana idi. Ken peti jati ga xudo mukaxuy, duntenge ŋa no kunci, dunten balin xa no kunciya. Ma ke a heti. Amma haqiqa, nke noxudun xullana, gollu ɲugono a no ŋa sasa o soru laway. Sere be ga na kati no soron xiri, ken ni fa sirengani. Golli gabe a no ŋa lenko soron lay, nawtu peinture ndunga nanda ga wara. Kungollu ndam bunne o soron ŋa ne raga gella Allah gan, an gan ti kaman nun tangana tirni wanonga. Warna an ga ŋalle, an ga xi gollen ta maxa. A ga gollen ni ke, o ku sere ngara jagunden toxono ŋa, commerçant on toxono no, xotana dabar o maxa Afrique yere. Ku gollinda munnu degen campagne. Bitigi ngana maxa, a kanga nan ta kunda barni. Idan a lingin ke dangani, o soro laga ku gollu benu ya na wutu kuran dabare nan daga wara, jogo dabaru nga nan daga wara, peinture nundi ga warai. Galla ngana turndi ndenya, soro benu gitu, ini konanda kudi gana kati ina hoyi. Ho gabe ratini, o sere nga a jonkon kotondini, lankis ɲani. A ɲimme sere ke anta jonkon kotondini, anda ra gemme ho gabe de. Allah tina na dabari yimme anda dugite, mannati ke hakkani tugade nga kanti maxa lenki de, daga i gana kita, ina kina nga tini basu suntara, a ɲaxalinten kani. Awa dabar nanda. Idan, daiman, xa maxa xa du tango, o sorongo, ku benu ga ku gollu dabarni, xa di xira xa ni wara gollinga. Kebe nda futunde ɲa, xa da futunden koye. Amma anta ɲana, ay, xoy gon ga ɲani, i mala ho sere ay. O ma mala ho sere en xibare, ngo honto sere nga de. Honte, gelli sere bane ga futundo sorondi, kenta koni nan to seren cumanya. Ngati daiman soronga no nga hube gin tuhumana nanti artista hunna linginda walla ngin cere munda mo buru. La, ken peti haqiqa ni haqiqa ni. Makaye, ke suna me de mande ɲa no gonda. Haran cere ngane no aga telo nga pike gagan. A go ba maxa. Kebe gani kamo kabe, a ken tara gaga nga wujine de. Ana gaga na nga kamo ko kabe ay. Makaye ti. Nke hube gana a go sere maxa. Kutu ko kabila kutu gunti hasuda gunu. Ni wallahi nga go mune. Amma ɲi mesere ke xanta ken to kononga. Makaye ti warna demande ɲugani, demande paso nangaba. Ke ga na telon karti nga gana. Lenki ho ho nta maxa, nxa karti nga maxa. Na ɲaxamen nta maxa lenki. An ken da ro ujunu lin karti nga ginga. Ujunu naxatin karti nga ginga. Kamo naxatin karti nga ginga. A ga na ken kita a daga na ɲaxamen xobo mantara xobo. Demanden ɲi go a hakke su ka humantenga. Nke kene wayi kebe ga linki dangan siri. A na ɲi ga hom maxar daga hami nanti ɲimme ku gollu dabarni nta ho ho tu ku gollu di. Maka heti anta ndangara ga soron xilli kati yimme lanta kura dabarni lanta pentiriya. Ho ho ku gollu noxondi lanta a linginda ni dabari. Nta xori dangani xa nxa nti tuwa. Kenga a linginda ni dabari. An ga birene ho e halalen kamma. Sare an ga ra dengendi ken urgintaxu ɲe. Urgintaxu ɲani kenŋa. Ho hanga birena di halalen kille ɲa kamma, batarangolle ti kenŋa, urgintaxu ɲani kenŋa. Amma urgintaxu ndi kan nan xaxa nan bire harame ŋa, hara ganay climatiseur ŋa nay ter na ɲin kollan kamma. Ngatu climatiseur won tar tere tere kollan kamma. Allah sikki batte ɲa. Nga jike hame kitadi. Tirninde ɲa golle gana maxa o soro la, o soro ŋa kusu ko manten dabarni. O soron po gabe a di me nta jonko konnande, watina, an ke da an ke naxa i wa dabarni ta. An ga na kube kini. Yo gabe ni ke ɲa moxo ay. I wa ho dabarna an kan di me an ga gina mi wara kenga warna a wa jatene nanti kanyen. Dan jatiginu benu gana i gara kemu i hasida ko yete. Ma hasida ko an hasida ko yete. Nuxudun kulla ko ɲan toga konni me dangani. Ken palle on daga misale gano ŋa gadi. Xobana ŋa, yani gagandana, i wa a perdindi na gadi. Walakin, horatini perde ke Soninkan xanne, to ko ken koto gada ko moxo be. Taban, ay ti Soninkan xanne, xa yani ho ŋa ora ga me hamina di sasa. Ti jongen. Naxa sinde, walla kenga he, kende ga wara tana. O gana tono kumpo hoko sasa, alkabanu dimenu ŋa, mona hatan panci dangana. Amma ngana ti perde, wa ken pahamini, dingira bane. Sahih. Anani sasa, misale ɲa he kene sukarangin ke maxa. An ken da tu nanti sukaranga a giri kammu. Masalan, a konto, a gan xa wujunu sikkiya, sasa, he ga kene ma, wujunu naxate walla wujunu karage. Nkenta kence dan ke gona ga gana ke. An ɲi mera to a jonko ngiriya. Idan a jonko nga girgita gillinu kuncuwa, ma gilli kutu ɲa bitigindi, anda gilli nge bitigindi. Ha? An ken kusan taxari karama, an di nke xallen ke subakin maxa. A ke ayati. An ga ri xoba halle, nuxudun kulleri kattinga. A ta da kusu xoba di xoba mani men ta da, a ti sukarante ke jonko ilenki de. An ke ɲanta tu sukaran no kuncu ana ke hakke ay. A ganani, a ga din perdinde, digamun po jitanten kamma, sugande ɲindangani. Warni jamba ɲani. A ke ŋa tu a jonko heti ke ari, ninke xallun mullun xobo karama, ke xanga ba, sasa moxo siri. Kere kere hubenu ga naxanun do hoynu ga gana. Irna nan ken xallun mullinga xoban maxa karama, inta haramun da sereni tu. Harangana tana wara kumbana, yi dengene sasa. Ayi dengene ka. Itana, a gana kiɲe perde ndar janga, sugande ngandangani. Warna dan jamba. An ga xiɲe na alli a ken ta. An ta dangan sasa ke hakke an. A ken maxa keɲen. Janka a wurugi a ken ta. Wanni julanu ɲugono a di har nan daga jonkonun tirindi ken tanti kun maxa. I ni me biti ke bana in dawo tanatu. Nga tu julan kan kawa ga saxa ŋun keta. Saxa ngani kebe kotambe. Ke me nga gene mane me. Kenya nan maxa yugonu ngari. Yo kella wa ɲina maxa ina tu jina na barana la gara ga gana kamona kati. Ha? Kenga ɲana ga yugonu nga. Yo ke ina ti wujini, an na bara. Ina ken kamu ɲa. Kamu na kata Allah garna ga gana ke nga tanda ho kita. Kamu tu min perdi. Ha? Ka gana serebe ga saxance de, ike ga tinu wujine be. Ame nga yugonu maxa kunne ina ga ga kamon ka be ay. Soro gona kamo segi me konnadi. Kila be gara ga wujine sigi ni kallunga ga. Ke ani jula gotintenga. Jula gotinten ni ke ɲa moxo, nxa jula gotinten pe di sere be ga taxuna i mendi, nanti ngarno kita ken pe taxa dan ku gagandi honi. Te ho an ga na bako seda suna mani, a na ɲa moxo yogo di. Walla i ra me ɲaana na moti. Walla ken ŋa i ga ho an tenu do na da tinna daga danga maxa. Ku yo ko ti yo ko an ga n xawa taxini metiye. Jare ŋa na Alla wa yigandini ho an kappay, a ga n tun nangane ke ɲa moxo di. Xa ga dan ku yo ku benu hay kene ti i ga na ra ŋa gote ni kan nan xa ga yi. Hera ɲa an ni ga ka. I sawunde anta, an na hanta. A ga yo ku ko gabe a di. Nta logonde ɲaana de war nin titu. Xa i ho gabe a di i sawunde anta an na hana. I ho gabe Alla ga ri i kinni soro ɲa nanti ni ga ga jonko liŋen ŋa. Lay ba da ŋa ma mo honta Alla ga ri don don mu ɲa xilli katte. I ga ri don dengen ti malla xenga. La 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 jironi. An ni kote gondo ga te lo ŋa ra xenga. En ti mani xana Alla xenga lenki. A ti da soro ɲa xiri, ti mani soro. Nda tu ke mo ga di nan di ke xawano ŋa. A ga ndi xa i ga ga gelli ken baxati ŋa ma. La ya n xora ke ŋa wa man kangen tan ŋa ŋan téléphone ɲa ni mo nan dan ka sunu kita. A ɲi na da ro yo ke tana di na ho kita ken di me. Jula maxa mali yo ki bane nanti man na ho kita di, yo ken cu etanga ho kita di, yo ken cu ga etanga perdina di. Idan nge di commerce nka ŋa di ki keni nugudun kulle ɲa commerce gotin ten jumara. Sahih. Idan alhasil. Hoyindi kan nan kaga ya. Perde nga sabati. Perde n sabati moxo da ken kona ga dangani. Hakke sukubenu ga saganti ga da jate nanti ke dangi tonondi. Perde ɲani sugande nga dangani. Sere be ga perda ɲa gagandana walla ko bana. Amma kubenu ga ni saganto ano nga telengonto kunga te ayi ama kiɲe ken perde ya. Ke jate ne tono ɲa dangani idan sugande ntan dangani reng. Idan khiyarul ghabni on kan peke tay inshallah Alla ga na kumbane ko yoyi. Kebe ga ni khiyaru tadlis o na ken xaxara. Walakin peut-être ame wadi kumbane wa ken ɲamana warni. O da ken kiti gabe xara nan xaso. Masa fo ga yeto gan xawa diga men gilo ni na kam. Alla ken ni naxatandi ɲe de. Khiyaru tadlis. Ya Rabbi, o wa murna Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Ti a toxo siru sirunŋa, a da maxan kuturugintonŋa, o hijano benu ga ma killen kitana, killen nawndi de daga hijunŋa. Ya Rabbi, n kama killen nawndi an ko mondangani, ku benu ga daga nan batu ti hijun killenŋa. N kama killen nawndi dangani, ya Rabbi, n kama killenŋa nawndi dangani, ti moxo su sare an killen kamma halalen ɲagani, n kama killen nawndi dangani. N kama inda kiɲanni batu laga, anni yanqi baki junubununŋa, in cage ko imanu gani bangandi moxon be. Ya Rabbi, n kama killun cuti kane. Killen ŋuɲindana nan ke ɲayi, daga in killun ŋuɲi kane. Ya Rabbi, n kama killun cuti kane, daga in killun ŋuɲindana nan ke ɲayi, killun ŋuɲi dangani. N kama la samme ŋiya, a girindana nan ke ɲayi, i la samme girindi baki mendi. N kama i ga noqu be lenkin kama, la sammen poxoten ŋiya, sere xaranta girindini magantan ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. N kama i suturi, an ni dema, an nan pinnan komo ŋa magri hinnana ya, an na killen nondi dangani ga daga na hiju ŋa nan batu moxon be. Kama an ni gollon xalasinde, an ɲimme bane jatin dangani. An ni tuga da ɲa jannatul firdaus ya, i ga hayindini katta ɲe sonŋa, jalla jalalu. O ga benu be gani ke, o ga ma daga ŋa na irige arna hijin nondo dangani hakati gabe. Amma nke ga noxudun xullaxu be konni, sere be ga noxu su an ga ma killen kita, an pakken mundu, an ga dan xalisin tuga nan ta an ga daga na hijunŋa, amma maxa kayinde dabari. O ga do xalisinun kinu kube ina kunda, ina kunda, maxa kayinde do maxancende dabari. Na sabu ɲa, kayinde ke do maxancende ken tan dengene. Kube no an ga dan xalisin kina, an ga na wila, an ga na an tan dengene. Ma ke ayeti. Hakra la surun kina ga daga nga ɲana moxon be. Ko arabu nga da ko moxon be. An ga bitendi, sara an bita taxun na ŋuyi biten langana. Gire an na buzin legen, an na xurayin kita. Makahe, a kunna ti sondoli. Ken legen de ka na hannan kamma, man na ŋuyi biten langana ken ɲa na hannan kamma. Idan i dema hakra la surugano, walla duwa ŋebe ga maxa, i dema di ken o ku beno hakene ke hakra la sunto maxa mondu a ga he. A liŋin ke dangani islamin cuna ɲi hamme ŋa maxa tin ke nta daga na hiji, n sere nta daga na hiji, an ga xunu ɲa daga na hiji islamaxun di, i hamme ke ɲa n pammi ŋa, an nan duwa, Alla na killen no di dangani, i ga daga na I farlan kini moxo be. Ya Rabbi, ar na hijun nondo di su dangani taga be. An no batun xalasinde Alla dangani. Ku be no ga hijun xibaren ŋa, ar na killun newndi dangani. Ya Rabbi, i xa ga du doxoto be ya, ar na newndi dangani. Futundi be ga ɲaana, yalla Alla ga na yanpo di su ko manten naxa. Yalla Alla ga na yanpo di su ko manten maxa. An do di surgi no jidi no ka war janna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.